Хәылбзиақәа, ҳахәаԥшцәа, аефир аҿы «Аспорт адунеи». Уажәы иаазыркьаҿны ишәҳардыруеит ҳдырраҭара злашьақәгылоу атема хадақәа. Зхы иақәиҭу ақәԥараҟны ахьтәы медал иаԥсахаз ҳаспортсменцәа. Ашьапылампыл азы адунеи ачемпионат акьаншьҭаԥсара мҩаԥысит. Атлетика хьанҭаҟны ичемпионхаз аԥсуа рԥыс. Аԥкьаҭ ду аҿы еизҳауа аԥсуа еиҵәахә Амина Аншба Ҭырқәтәыла араӡын лҽаԥсалтәит. Ҳазҭагылоу ашықәс цәыббрамза инаркны лара иреиҳау ақәратә категориахь диасит. 18 шықәса иреиҵбу рыбжьара иреиӷьу хә-ракеткак дырхыԥхьаӡалоуп. Зхы иақәиҭу ақәԥараҟны аиааира ҿыцқәа. Аурыстәыла аспорт азҟазацәа Алиас Багаҭелиеи Баџьгәыр Хәытабеи ахьтәы медалқәа рыманы Аԥсныҟа ихынҳәит, рҽазыҟаҵарақәагьы ирыцырҵоит. Ҳара урҭ руак ҳаҭааит. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла аспорт азҟаза Алиас Багаҭелиа лассы-лассы дрылахәуп аицлабра дуқәа. Еснагь аԥсуа имахәҿы ӷәӷәара ааирԥшуеит. Уамашәа иубарым, абиԥарала иаауеит ҳҳәар алшоит. Иаб насгьы дазыҟазҵо Борис Багаҭелиа дзиудои самбои ақәԥареи дрызҟазоуп, изныкымкәа адунеи дачемпионхахьеит. Алиасгьы дшыхәыҷыз ари аспорт хкы агәыбылра икит. Урыстәыла зегьтәи аҟазацәа ртурнир аҟны 87 кьыла зкапануа рыбжьара дықәгылон, зынӡа хеиндаҭларак мҩаԥигеит. Уца, уца. Уԥсы еивыга, уԥсы еивыга. Ну, еиҳарак актәи аиндаҭлара иаҳа исцәыцәгьан. Нас шьҭа аҩбатәи, ахԥатәи афинал аҿгьы сиааит. Ақәԥараҿы иҟоуп, 10 баллк угар, иаразнакала уара иурҭоит. Нас 10 баллк иаразнакала ӡгеит, ну, минуҭк ааракәа ҳахьықәԥоз. Уԥсҭазаара адуҳәаларц угәы иҭоума абри аспорт? Шьҭа иадҳәалоуп, уи алоуп сыԥсы злаҭоу, есымша атренировкақәа ҟаҳҵоит, абыржә ишыжәбо еиԥш, есыҽны ҳаауеит, ашьыжьымҭан еиҭа хәылбыҽхала ҳаҩуеит. Баџьгәыр Хәытаба еиҳа дқәыԥшуп, аха ауарҳал аҿы ихатә знеишьақәа ааирԥшуеит. Ас еиԥш аҟазара ахьышьҭеикаауаз маҷым. Иара иаб, Рашь Хәытаба, данқәыԥшыз ҳтәыла имаҷымкәа аиааирақәа азааигахьан. Уажәы Аԥсны зхы иақәиҭуи абырзен Римтәи ақәԥара афедерациа ахадара азиуеит. Рашь Хәытаба иԥацәа зегьы ақәԥара иазҿлымҳауп, иара ихаҭа иеиԥш урҭ рҽазыҟарҵон Гәдоуҭа, зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа иҿы. Урыстәыла зегьтәи атурнир аҿы 125 кьыла зкапануа рыбжьара дықәгылон Баџьгәыр. Афинал аҿы диԥылеит Даӷьсҭантәи ақәԥаҩ. Счёт 8:0. Победу одержал Кутаба Баджай, Краснодарский край. Исымоуп ҩба-хԥа приом, уи ала сықәԥоит, егьыс резервный приом. Ианауо атактика саргылоит аԥхьа-саԥхьа, изцо ақәԥара ус сышьҭоит. Уажәы сҭаацәара аҩны иҟоуп, аха арагьы сҭаацәароуп, сашьцәа, сҩызцәа срыдгыланы сықәԥоит, аԥхьаҟа иҟало ҳбап. Тула имҩаԥысуаз атурнир ахь ҳақәԥаҩцәа рцара алыршахеит абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аԥшьгарала. Атурнир алҵшәақәа рыла аиааира зго аспорт дазҟазахоит. Ҳара ҳақәԥаҩцәа уаанӡагьы уи ахьӡ ҳарак рҽаԥсартәхьан, аха уажәы еиҳагьы рҟазара иаздырҳаит. Азыҟаҵаҩык иаҳасабала дрыцын Борис Багаҭелиа. Шьҭа саарыцхраап, егьып саарывагылап сҳәан, нас ирыгугьы ирыбзоу гәасҭап сҳәан, Баџьгәыргьы Хәытаба, Алиас са стәы Багаҭелиа, аҩыџьагьы срыцын сцеит уа. Уа ибзиан ҳалахәын асоревнование, иқәгылеит, нас уи аӡәакгьы игымхар ауӡом, асоревнование арҭ макьана иҷкәынцәоуп. Аҩныҵҟатәи атренировкақәа, Урыстәылатәи атренировкақәа, уахьгьы асборқәа рахьгьы знык исышьҭхьан, идәықәҳҵахьан. Уажәы иаарласны, нас егьи ашықәс азыҳәан иҟалоит, убри Болгариа ҳхы зықәку, нас еиҭа Турциа ҟалоит, нас ус атурнирқәа ҟалоит, дара ибзианы уажәы ишнеиуа рхы аадырԥшыр. Азыҟаҵара инапы шалакымгьы, Борис Багаҭелиа азал ахь иаауа агәаҳәара змоу арԥарацәа мап рцәикуам. Излеиҳәо ала, иахьагьы Урыстәылантәи ааԥхьарақәа маҷымкәа изаарыцҳауеит, аицлабрақәа ихы рылаирхәарц азы, аха уажәы хықәкы хадас имоуп аҳәаанырцәтәи иҩызцәа иҽрымаданы аҿарацәа рԥышәа аизырҳара. Сара Болиа алоуп ақәԥара сшалагаз, уи ала уажәы аҵыхәтәантәиқәа раан џьаргьы сықәымгылаӡеит, аха уи сара издыруеит, урҭ, уи аспорт закәу ахы ахьцо, аҵыхәа ахьцо, ари иааиз смоҭа хәыҷы иоуп. Аригьы наҟ-наҟ салагар сҭахуп иазыҟаҵара. Алиас Багаҭелиеи Баџьгәыр Хәытабеи ааԥхьара рымоуп Софиа ақалақь аҟны имҩаԥысуа зых иақәиҭу ақәԥаразы Болгариа ачемпионат ахь. Уи рҽазыҟарҵоит уажәы ақәԥаҩцәа. Аринг афырхацәа, абас ахьӡуп Ингушетиа имҩаԥгахо апрофессионалтә ҭаҷкәымҟьаратә хәылԥазы. Уаҟа аринг аҿы Олег Иаценко диԥылоит аԥсуа ҭаҷкәымҟьаҩ қәыԥш Игорь Адлеиба. Ари иара изы аҩбатәи профессионалтә еиндаҭларахоит. Шәааи, иаҳгәалаҳаршәап аԥхын Аԥсны имҩаԥгаз ахәылԥаз аҟны Игорь Адлеиба иқәгылара зеиԥшраз. Ахәаԥшыҩцәа рҿаԥхьа даацәырҵит апрофессионалтә бокс ахкы аҟны раԥхьаӡа акәны иқәгылоз Игорь Адлеиба. Уи иаразнак идубаларатә иҟан азыҟаҵара бзиа, аџьбарара. Игорь Адлеиба иеиндаҭлара шәахәаԥшыр шәылшоит асабша, ԥхынҷкәын 9 рзы, ателеканал Боец ала. Аефир алагоит асааҭ 17 рзы. Анапылампылтә клуб Аҟәа Аԥсны Шәачатәи иреиҳау алига иалахәуп. Уажәазы изыцхәмархьоу акомандақәа зегьы ириааихьеит, раԥхьаҟа ишьҭоуп А еиндаҭларак. Аицлабратә сезон хыркәшахоит иааиуа ашықәс мшаԥымзазы. Екатеринбург имҩаԥысуа акаратэ киокушинкаи азы адунеи ачемпионат иалахәуп Аԥснытәи еизгоу акоманда. Ауарҳал аҿы ҳтәыла ахьӡ рыхьчоит аспорт азҟазацәа Зураб Мурадиани Ҭемыр Ҷыҭанааи. Иара убас аспорт азҟазаразы акандидатцәа Џьаҳар Саламгьериеви Гари Ҵәыџьбеи. Аԥснытәи еизгоу акоманда азыҟаиҵоит Киокушинкаи афедерациа ахада Витали Ҷыҭанаа. Урыстәыла раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит 21-тәи ФИФА ашьапылампыл азы адунеи ачемпионат афиналтә хәҭа. Уи амаӡақәа, амҩаԥысшьа уҳәа Асида Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ааигәа Москва Кремль ахан аҿы имҩаԥысит 2010 шықәсазы имҩаԥгахо ашьапылампыл адунеи ачемпионат ахь анеиразы афиналтә цәҭаԥсара. 32 команда рыла ишьақәгылоу иреиӷьу аклубқәа злахәу ачемпионат аҿы иарбан командақәоу изыцыхәмарраны иҟоу еилкаахеит. Арҭ акомандақәа зегьы еихшан А гәыԥк рыла, еизгоу ԥшьба-ԥшьба команданы. Урыстәыла еизгоу милаҭтә команда агәыԥ А иалалеит рашәара 19 рзы, Египет еизгоу акоманда Санкт-Петербург ирыдыркылоит аԥшәмацәа. Амза 25 рзы еизгоу Уругваи Урыстәылеи ршьапылампыласҩцәа еиқәшәоит Самара. Саудатәи Аравиеи Урыстәылеи еизгоу акомандақәа еиԥылоит адунеи ачемпионат аартра амш аҽны, уи рашәара 14 аолимпиатә комплекс Лужники аҿы акәхоит. Ацәҭаԥсаразы амҩаԥгатәы аартра иалахәын Урыстәыла Ахада Владимир Путин, адунеи зегьы еицырдыруа ашьапылампыл аеҵәахәқәа, ҳаҭыр зқәу асасцәа. Аныҳәатә хәылԥазы аԥшәмацәа рмилаҭтә ҵасқәа инарықәыршәаны ачыси арыжәтәи рыла ирԥылеит асасцәа. Ацеремониа мҩаԥыргеит англиатәи шьапылампыласҩы Гари Линекер, Урыстәыла ателехәаԥшра амҩаԥгаҩ Мариа Команднаиа. Иара убас Урыстәылатәи ашәаҳәаҩ Алсу, еицырдыруа амҩаԥгаҩ Иван Ургант. Еизаз зегьы идырбан илахҿыхыз амилаҭтә қәгыларақәа. Аофициалтә ажәахә аныҟаҵаха ашьҭахь, ацәҭаԥсаразы асценахь ицәырҵит ашьапылампыл аҭоурых аҿы зҽалазкаахьоу Никита Симониан, быжьҩык адунеи ачемпионцәа. Ахраҿа хада дцәыригеит анемец Мирослав Клозе, ампылқәа зҭаз акацкәыр Диего Марадона. Абраҟоуп иахьеилкаахаз адунеи ачемпионат иалахәу акомандақәа ирықәшәо, насгьы иахьеиԥыло аҭыԥқәа. Быжьшықәса ҵуеит Урыстәыла ааироуижьҭеи азин адунеи ачемпионат амҩаԥгара, уи акыр шықәса иззыԥшыз иреиҳау ус мҩаԥгатәуп, знымзар-зны дара рыгәҭакы нагӡахоит ҳәа азырыԥхьаӡоит, аиааира агарагьы иазыԥшуп. Раԥхьаӡа акәны ашьапылампыл азы адунеи ачемпионат мҩаԥгахоит Урыстәыла 2010 шықәсазы, рашәара 14 инаркны ԥхынгәы 15-нӡа. Ачемпионат мҩаԥыслоит Урыстәыла еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы: Волгоград, Казань, Екатеринбург, Шәача, Аладатәи Новгород, Ростов уҳәа еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы. Иацаҳҵоит ҳапрограмма. Жәларбжьаратәи Олимпиатә комитет излашьақәнарӷәӷәаз ала, Урыстәылатәи еизго акоманда иааиуа аӡынтәи Олимпиатә хәмаррақәа ирылахәхаӡом. Ус шакәугьы, хазы игоу аспортсменцәа ааԥхьара роуеит, аха ртәыла ахьӡала изықәгылаӡом. Иазгәаҭатәуп Урыстәыла аспорт министрра ахаҭарнакцәагьы уахь анеиразы азин рызҭо аккредитациа шырмоуа. Урыстәылатәи аспортсменцәа уаанӡатәи ахәмаррақәа рҟны идырҳахьаз рмедальқәа рымхын, адисквалификациа рызуан. Абасала, Урыстәыла Шәачатәи Олимпиатә хәмаррақәа рҟны амедалқәа рхыԥхьаӡаратә еихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ аҟынтә аԥшьбатәи аҟынӡа илбааит. Ишәгәалаҳаршәоит, 2018 шықәсазтәи аӡынтәи Олимпиатә хәмаррақәа Аладатәи Кореиа, Пхеньян имҩаԥысран ишыҟоу. Ихьанҭоу атлетиказы Урыстәыла зегьтәи аиндаҭлара мҩаԥысит Татарстан. Олимпиатә резерв иаҵанакуа Казантәи аҵараиурҭа ахьӡала дықәгылон Елҟан Гәазаа, иагьааникылеит актәи аҭыԥ. 14 шықәса зхыҵуа арԥыс аспорт азҟазаразы акандидатра иҽаԥсеитәит. Арԥыс спортсменк иаҳасабала иахьизҳауаз, иахьҽазыҟаиҵоз, Калдахәаратәи ашкол-интернат даҭааит Асида Саӷариаԥҳа. Аспорт ԥсҭазаара атәы ҳҳәозар, иахьа Калдахәаратәи ашкол-интернат иузгәамҭаӡакәа аизҳара иаҿуп. Иара иааӡамҭацәоуп Урыстәыла иреиҳау аиндаҭларақәа рҟны зҽалызкаауа аспортсменцәа хәыҷқәа. Урҭ дреиуоуп зрекорд шьақәзыргылахьоу Елҟан Гәазаа. Чагәаа ихьӡ зху Калдахәаратәи ашкол-интернат еиҭашьақәыргыланы аусура иалагеижьҭеи 10 шықәса ҵуеит. Абри аамҭа иалагӡаны аспорт ҩаӡарақәа еиҳахеит ашкол аҿы. Араҟа изызҳауа аҿар 157-ҩык инарзынаԥшуеит, урҭ реиҳараҩык ара аҿиара змоу аспортқәа рахь иныҟәоит. Ашкол-интернат аҳәаақәа ирҭагӡаны хә-секциак аус ауеит: амҵәышәымпыл, ашьапылампыл, зхы иақәиҭу ақәԥара, ихьанҭоу атлетика, абокс. Саргьы абри ииз иааӡаз соуп. Ашкол, Калдахәара ашкол-интернат ианакәызаалакгьы аспорт аганахьала даара аԥышәа бзиақәа рацәаӡаны иаман. Иара убри итрадицианы иҟоуп уҳәаратәы иҟоуп. Иҟалар акәхоит, традициа ҳасабла уцхыр ишьҭанаҵаз, ус иахьагьы уаҵәгьы абас иаауеит. Ашкол аҭоурых ҳазааҭгылозар, иҟоуп асовет аамҭазы иреиҳау аицлабрақәа рҿы зҽалызкаахьоугьы, ианакәызаалакгьы аспорт иазҟазан ари ашкол ааӡаҩцәа. Урҭ дреиуоуп зхы иақәиҭу ақәԥаразы ашкол ахаҿра аазырԥшхьаз Дмитри Инальдиев. Хара имгакәа ари аҽазыҟаҵарҭатә зал иара ихьӡ ахырҵарц игәы иҭоуп. Иара убас урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп ашьапылампыл аҿы аихьӡарақәа аазырԥшыз Рудик Ҳагба. Калдахәаратәи аспорт ԥсҭазаашьа аҭаҳҵаанӡа даҽа спорт хҭыск ҳақәшәеит. Ҩышықәсоуп ари ашкол иаҭаауеижьҭеи зымаха зышьа ханаӡам аветеранцәа, дара рыбжьара ашьапылампылтә еицлабра мҩаԥыргоит. Ааигәа ари аиԥылара хацыркын Аԥсны аҳҭнықалақь аҿы. Акциа ҳасабала ашықәс нҵәаанӡа аветеранцәа Аԥсны иахьаҵанакуа еиуеиԥшым ашколқәа рҿы ашьапылампыл азы аицлабрақәа мҩаԥыргоит. Аҿар идҳарбар ҳҭахуп, абарҭ аҷкәынцәа аибашьраан ахәра зауз рабацәа рықәлацәа роуп, ирдырыр сҭахуп изакәу аҵакы иамоу. Калдахәара, аиаша ҳҳәозар, Аҟәагьы ҳахықәмырқәахьоу иреиӷьуп, ари аспортзал бзиа рымоуп ара. Аспорт аганахьала Калдахәара ианакәзаалак алҵшәа рыман. Аҽазыҟаҵарақәа зегьы аамҭа рзыԥҵәоуп, ахәыҷқәа рурокқәа анхыркәшахалак ашьҭахь аҽазыҟаҵарҭатә зал ахь еихоит, хә-секциак рахь иныҟәо аҿар аус рыдырулоит ԥшьҩык азыҟаҵаҩцәа. Убас мчыбжьык ахьтә ҩынтә досу иалихыз аспорт хкы ахь дныҟәоит. Сааҭк иалагӡаны азыҟаҵаҩ аҿар драбжьоит, рҳәатәы еиқәшәаны аус еицыруеит. Ашьапылампыл азыҟаҵаҩ Баҭал Дбар акыр шықәса аус иуеит, иара ихаҭа ианиаамҭаз Гагреи Пицундатәи Кьарази рзы дыхәмаруан. 1997 шықәсазы иреиӷьу ашьапылампыласҩы ҳәа дыԥхьаӡан. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иреиӷьу ажәылаҩ иҳампылқәа ҭазыршәыз ҳәа далкаан. Иахьа иара иԥышәа аҿар ирыциҩишоит. Ара нас ақыҭақәа рҿынтә иҟоу роуп ахәыҷқәа. Уажәы нас профессионалк аҳасабала иҟаҳҵом, аха ахәыҷқәа иадҳәалазар ҳҭахуп аспорт. Егьыс ашкол аҿы иуҳәозар, 2012 шықәса рзын ашьапылампыласра рзын Шәача имҩаԥысыз атурнир аҿы ҳхалаҳархәын, ҩышықәса, хышықәса, 12 шықәса рзын аиааира ҳгеит, уа главный приз ҳазырҳәо, нас поездка в Лондон, Лондонҟа ацара аҷкәынцәа ахәыҷқәа аиааира ргеит, актәи аҭыԥ ааныркылеит, Арсенал, клуб Арсенал ҳәа иҟоу аҿы, вот, убранӡа ҳахәыҷқәа цеит. Ашкол-интернат ашьапылампыласҩцәа иахьа аихьӡара бзиақәа рымоуп, Урыстәыла зегьтәи атурнирқәа рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа рҽаԥсартәхьеит. Ахьчаҩыбжьа иҭыԥ аанызкыло Никита Амԥар еилеигӡоит Гагратәи ашьапылампылтә клуб аҿы аҽазыҟаҵареи ацареи. Арԥыс иҳәоит, ашьапылампыл ақалақь аҿы еиҳа арҿиара амоуп ҳәа, аха уеизгьы ақыҭагьы каижьуам. Сара саныхәыҷыз аиқәԥара салан. Нас исҭаххан, ампыл асра салагеит. Хәышықәса схыҵын саналагоз, ашықәса ампыл асра саҿуп. Чемпионат Абхазиа ҳасуеит ара, аиааира ҳаҿуп, ана Шәачаҟагьы ҳцоит. Сҭахуп Москваҟа сцар, ЦСКА клуб ахь, убра сыргар сҭахуп. Азыҟаҵаҩ қәыԥш Баҭал Џьениа амҵәышәымпыл иазыҟаиҵоит ахәыҷқәа, иара иахь иныҟәоит 15 инарзынаԥшуа амҵәышәымпыл абзиабаҩцәа. Аиҩызаратә еиԥыларақәеи егьырҭ атурнир маҷқәеи рҿы рҽаларкаахьеит дара. Уажәтәи аамҭазы аицлабрақәа рахь анеира рцәыуадаҩзаргьы ргәы карыжьуам. Ҳцәыцәгьоуп абыржәы атурнирк ахь амҩаԥгара, ашколқәа ҳрыдыркылаӡом, аинтернатқәа, интернатқәа шәыхәмар ҳәа ҳарҳәоит, аха хароуп Аҟәагьы ацарагьы мариаӡам, ацараарақәа цәгьоуп, егьыс атурнирқәа рышҟа ҳцарны ҳауп. Иахьа Калдахәаратәи ашкол ахьӡ ҭигеит уи ахаҭарнак Илхан Гәазаа, ихьанҭоу атлетиказы зрекорд шьақәзыргылахьоу арԥысуп иара. 50 кьыла рыбжьара Илхан Урыстәыла зегьтәи аицлабра иҽеиҿаликаауеит. Атурнир мҩаԥысын Ҭаҭарсҭан, 1975 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа еиҿыркаауеит иара. Аспортсмен раԥхьатәи иазыҟаҵаҩ Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Иасон Кьахьба иоуп. Елҟан иҟазара аизырҳаразы Казан иреиҳау олимпиатә школ дҭоуп, иара иҩызцәа еиҿыԥшны Аԥсны имҩаԥысуа аицлабрақәа рҿы рҽалыркаауеит. Азыҟаҵаҩ иакәзар, иқәрахь днеихьеит, аха иԥсҭазаара зегьы здиҳәало ахәыҷқәа роуп. Бзиа избоит, исызкажьуам, сара саамышьҭахь игылан саргьы ахәыҷқәа сааӡар сҭахуп. Аҽазыҟаҵарақәа шԥамҩаԥысуа, ахәыҷқәа агәазыҳәара рымоума, аҿар ааиуама ирацәаны? Ара ишыжәбо еиԥш, ауаҭах зламаҷу ирацәаны иааиргьы, ари иузыркӡом, ари мпыл зымаӡа аштанга машәыршәа иаушьны ишкаижьуа, егьи ицхасыр, ахәра иннаҵоит, егьиуеит, убри аҟынтәи ара 10-ҩык, 15-ҩык рҿынӡа аспорт аҿы ахәыҷы дануааӡо, есқьынгьы угәы уцанызароуп, амцхә дуҽхәаҵәаргьы, нас хатәамбашәа ахәыҷқәа хәыҷқәоуп, зегьы иҟоу зегьы ҟарҵахьазшәа ргәы иабоит. Сара сгәы сҽануп, убри аганахьала амцхә сырҽхәаӡом, аха сгәаныла сгәы ҭгәырӷьаауеит. Ахәыҷқәа рҽахьазыҟарҵо азал аҭагылазаашьа шуашәыроугьы, ргәы ацԥыҳәаны иныҟәоит. Рамин Цәеиба аштанга ашьҭыхраҿы зегьы ираԥигоит. Абрахь сҩыза дааин, нас саргьы изыҟаиҵо избан, нас саргьы исгәаԥхо салаган сааин, нас фышықәса салоуп абра аштангаҿы. Сара уажәы аштанга шаҟа кьыла ишьҭысхуа сырбоит. Ареспубликатә спартакиадақәеи аиҩызаратә еиԥыларақәеи уҳәа аԥхьара ахьрырҭо акы иагым Калдахәаратәи ашкол-интернат ааӡаҩцәа. Традициала иаарго аԥышәа ашкол иазынхап ҳәа игәыӷуеит аԥшәмацәа. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҳдырраҭарақәа, иара убас ҳанҵамҭақәа зегьы шәрыхәаԥшыр шәылшоит ҳсоциалтә даҟьақәа Феисбуки Ютуби рҿы. Абзиараз, аҵх алԥха шәоуааит!